Hi guys, ang to vlog video rok khaya balakha norok na ang tabuk phunu gana mane mungsa norok na agi phunu ja ang nge norok nai nai pidi busuk jara tamung khabo tabuk norok no khainge saimana na ani video no sa khainai doni ang tabuk norok na phunu nai ang vlog video rok khaya bala suka ke tabuk to khainai girna khro taisa ke khab khaya balakha nang nang thuk phunu gana di dan kotamang kha matam norok to sinina inke yang otam nai tong nai di loti heke I ko loti hayang takas tongo nyang tongo I ko loti heke amoke bushana o mokatamo strawberry ang norok na phunuka agi chikon te tongmani tam kodor mangi thangai yang butongko engke ros muka thima hai to hang semani mo loti nai jong khlai ko loti ge bini loti horanan ja kri on jago mo hai ke ranan ja kri ta engke semani amte heng thaka yumubo bin loti I ko tabuk ko bang nai loti nai to kha mukhe busana mani da tabuk ko bang nai yang ke ang hasing kai mani begor oi hamsuka ke yang ke mokhe bedana bufang motor khain ke jenang nai sadi kamen khai ang narana bag nai ke strawberry bo sa anga suk joton khai mliya morok tor ka korom korom ang khai ko engke joton khaina ampani khai manliya ne bagay asai ko borok tor kha engke morok ke chikon chikon no khu tamni bage engke anga suk jorak krei arok sanan maya moho koto koto angkha loti bo nakha kaham no iko loti bini no phayo yang butong hi duita ke brai thake hengke no nang phuno gana no ani video no sa khainai jong kaisa mani phuno gana log mani skolok khana di ma log mani matamo no pasina momni log suka kolok mo pura ani busu jarang namo log suka sai harli na har kolok ma kaisa mani tonga norong nang phuno gana mo hingke naina di mage ang dosta was habai kai mani sabai paraja tabo kai tong mo ketal yang butongo naithok dang ka sargedi nge mokhe ang kolobr mani thaisuk nge mokhe koikhol busarak tongo jamuk tongo iko jamuk mokhe khumjo ba kufur jat rok mani hada hamke sabai comment khaiye ke tamo ang kai mani asik ple hatung ruk tungu abo kasuk rung man gela ke next time mo ang phunu gana strawberry na tang tu sheki beya o loti rok busana nangko nai asuk torja nge yang jotono kaisa kaisa ke seri beki paksa kunai ko iko borok mongke hasing kai mane yang seri ja kodamang jai ko ke mo busana jagla on baganya betaka iko on bagayna ra ani video na paithak jora nai tong khai ke belai no khabai hambai maruwa ani video tinini ansuk nang chinai next time on nara ani video na singi tongdi tata